Morjen Sonnendasch, aule Leute, waut hia, wua emma jie sent, wua emma jie de Horchen doonen. Un mucht de Fräd, dee Jesus Christus auleen jäwen kaun, en onse Hoaten hia vondoag. Wan jie daut moaken, sent wie von beide hia, no dän Herrn. He leadeth me, O blessed thought, O words with heavenly comfort fraught. Whate'er I do, where'er I be, still 'tis God's hand that leadeth me. He leadeth me, he leadeth me, by his own hand he leadeth me. His faithful To Canaan's land I'm on my way, where the soul of man never dies. My darkest night will turn to day, where the soul of man never dies. Dear friends, there'll be no sad farewells, there'll be no tear-dimmed eyes. Where all is peace and joy and love, and the soul of man never dies. A rose is blooming there for me, where the soul of man never dies. And I will spend eternity where the soul of man never dies. Dear friends, there'll be no sad farewells, there'll be no tear-dimmed eyes. Where all is peace and joy and love, and the soul of man never dies. A love light beams across the foam, where the soul of man never dies. It shines to light the shores of home, where the soul of man never dies. Dear friends, there'll be no sad farewells, there'll be no tear-dimmed eyes. Where all is peace and joy and love, and the soul of man never dies. My life will end in deathless sleep, where the soul of man never dies. And everlasting joys I'll reap, where the soul of man never dies. Dear friends, there'll be no sad farewells, there'll be no tear-dimmed eyes. Where all is peace and joy and love, and the soul of man never dies. I'm on my way to that fair land, where the soul of man never dies. Where there will be no parting hand, where the soul of man never dies. Dear friends, there'll be no sad farewells, there'll be no tear-dimmed eyes. Where all is peace and joy and love, and the soul of man never dies. What a fellowship, what a joy divine, leaning on the everlasting arms. What a blessedness, what a peace is mine, leaning on the everlasting arms. Leaning on Jesus, leaning on Jesus, safe and secure from all alarms. Leaning on Jesus, leaning on Jesus, leaning on the everlasting arms. Oh, how How sweet to walk in this pilgrim way, leaning on the everlasting arms. Oh, how bright the path grows from day to day, leaning on the everlasting arms. Leaning on Jesus, leaning on Jesus, safe and secure from all alarms. Leaning on Jesus, leaning on Jesus, leaning on the everlasting arms. What have I to dread? What have I to fear? Leaning on the everlasting arms, I have blessed peace with my Lord so near. Leaning on the everlasting arms, leaning on Jesus, leaning on Jesus, safe and secure from all alarms. Leaning on Jesus, leaning on Jesus, leaning on the everlasting arms. Noch eemol, good morning. Fa jieda eena, waut doa livestream watchen deit. Un dan frei ons, daut wie dise Jeläajenheit noch haben, daut wie noch kjennen soo stell toopkomen, kjennen disen Wajch noch to Gott sien Wuat utläwen. Un woo jeit die daut vondoag? Ekj jleew, wan wie aula kunnen sajen, woo ons daut jeit, daut wudd sea veschieden sennen. Eena wudd veleicht jeloten sennen, de aundra wudd veleicht waut Angst haben. Un oba ekj sie soo dankboa, daut wie daut Wuat Gottes haben, wua soo väl Rot bennen es. Wua wie soo väl Dinja finjen, fa ons es dit waut sea fremd. Väle Joaren trigj, soogoa en de Bibeltiet, finj wie von Tieden, wua de Christen worden wajchjefieet, veleicht opp eene kloare Wajch, daut et jäajen de Gott sien Volkj gonen deed, wan Gott an trakjen deed. Ekj hab mie krakjt waut von daut jesocht von doa toom brinjen. Ekj trof daut aun un mie wia daut wieetvoll. Ekj docht, wia een feinet Poat toom krakjt en dise Tiet von räden. Un doa woa wie ons daut ieeschte dreien no Psalm 137. Doa sajcht de Äwaschreft, sajcht, Weeklagen der Gefangenen zu Babel. Soo, daut wia en de Tiet, wua daut Volkj Israel wia no Babylon jeschlapt worden. Dan musten see doa sennen. Un daut es veleicht een bät soo aus wie ons vondoag uk kjennen feelen. Daut wie sent nich en de Liberty nu, wie haben nich Frieheit, wie kjennen nich aus Kjoakjvesaumlunk toopkomen, woat ziemlich begrenzt, waut wie doonen kjennen. Oba wan wie doa bennen uk bie Gott tru un oprechtich sennen un dan sajen, wan see gonen daut, opp ons gaunz aum leenen. Waut ekj hia seenen doo en dit Poat en Psalm 137, es krakjt daut Poat, daut es, dee well sikj krakjt frie rut to brinjen, woo am daut gonen deed. Et sajcht hia wie, et sajcht nich nomes, wäa daut sent. Woa wie ons doa mol de ieeschte sas Varsch läsen. Psalm 137 von 1 bat 6. Doa fangt et soo aun: An dem Wasser zu Babel saßen wir und weinten, wann wir an Zion gedachten. Wan see trigj dochten aun de Frieheit, waut see ieescht hauden jehaut un wua see wada wieren tus em Fräd, dan hielden see. Jo, et wia hoat schwoa, see hielden, daut see dan begrenzt wieren un nich kunnen doa sennen. Dan sajcht et, de tweede Varsch: Unsere Harfen hängen wir an die Weiden, die daselbst sind. Ekj hab mie een bät nostudiert, waut daut Weiden Wuat meenen deit. Daut es een Boom, waut doa dicht aun een Wota wausen deit. Daut es een Boom, waut doa fiene Bläda haft un de Staum es met soo heach un dan deit hee soo no rauf henjen. Daut es een stroma Boom un doa henjen see äare Gitarren opp, nu en de Tiet, wua see truren dan. Wan et sajcht, denn dort hießen uns singen, die uns gefangen hielten, und unser Heulen fröhlich sein. Singet uns ein Lied von Zion. Soo see, doa en Babylon, daut venemt sikj hia soo, dee haud kjeena jespott. Nu sinjt mol, nu siet mootich, nu sinjt von de Zionsleeda. Dan Varsch 4 sajcht et: Wie sollen wir des Herrn Lied singen in fremden Landen? Woo kaun ekj daut doonen, wan ekj hia jefangen sie un nich de Wellen hab, nich en Liberty sie, nu saul ekj hia mol sinjen? Veleicht haud see soogoa soo jefeelt, daut dee deed bloos an toom Spott. Waut emma daut jewast es, dan jinkj et doa nich scheen. Un dan Varsch 6, doa sajcht et: Meine Zunge soll an meinen Gaumen kleben, wo ich dein nicht gedenke, wo ich nicht lasse Jerusalem meine höchste Freude sein. Disen Varsch docht ekj, soo well ekj opp Enjelsch läsen, ekj kaun em Huachdietsch nich soo kloa vestonen aus opp Enjelsch. Soo lot mie de enjelsche Bibel nämen un dän Varsch läsen. Psalm 137, verse 6. If I do not remember you, let my tongue cling to the roof of my mouth. If I do not exalt Jerusalem above my chief joy. Wan daut nich sull miene hechste Freid sennen, dan lot miene Tung bowen aum Bän aunbacken, daut ekj stell woa sennen. Un von doa woa wie ons dreien no Jeremia Kapitel 29, doa een Varsch läsen. Jeremia 29, ieeschte 7 un 11, dan 13 un 14. Daut es uk von de Jeschicht, wua see doa soo en Babylon jefangen wieren. Un hia kjrieejen see, deed Gott an sajen, waut see sullen doonen. Doa sajcht et, steit Varsch 7: Suchet der Stadt Bestes, dahin ich euch habe lassen wegführen, und betet für sie zum Herrn. Denn wenn's ihr wohl geht, so geht's euch auch wohl. Dit Poat sitt mie soo aus hia, daut es ziemlich kloa beteekjent, wan wie nu uk soo feelen, wie sent bie ons, daut es nich soo aus et sull sennen. Wie haben nich Frieheit. Oba hia bennen, wan wie nu denkjen aun, wie haben de Government rom ons un wie haben de Polizei rom, waut ons oppaussen doonen un daut Rajcht jekjräajen haben, ons faust to nämen, wan wie nich foljen, waut see no froagen doonen. Oba hia sajcht et, wie sellen om de Staut Bastet sieekjen. Soo, wan wie wellich sent, om dän to respakjten, wan see doa, wan see goot haben, dan hab wie uk goot. Soo, wan wie fa an bäden doonen, daut Dinja bäta woaren sellen, fa an toom goot bäden doonen, dan woa wie daut uk scheena haben. Un dan Varsch 11, doa sajcht Gott, soo steit: Denn ich weiß wohl, was ich für Gedanken über euch habe, spricht der Herr. Gedanken des Friedens und nicht des Leidens, dass ich euch gebe das Ende, das ihr wartet. Soo Gott haft nich, hee haft nich waut Schlajchtet em Senn. Hee haft waut Goodet em Senn fa ons. Hee haft goode Jedanken fa ons, Fräd un nich Lieden. Un hee well ons de Städ, de goode Städ jäwen. Waut wie vondoag wudden kjennen sajen, daut es de Himmel, waut hee ons vespräakjt haft, waut hee ons jäwen well. Soo well wie daut nich hia doonen. Dan well wie ons selfst beoabeiden, well wie ons selfst bekjikjen, wua stonen wie, un well wie fa de Government un fa de Aunjestalde bäden, daut see Dinja soo fieren, daut see fieren woaren, daut Gott, daut du woascht to diene Ea komen. Varsch 13, ekj wull daut dunkle Poat doa läsen, doa sajcht et: So ihr mich von ganzem Herzen suchen werdet, so will ich mich von euch finden lassen. Wie feelen vondoag veleicht nich soo, daut wie onbedinjt wäajen Onjehuarsaum sent en dise Tiet aunjekomen, wua wie bennen sent. Oba dit sajcht dan noch to ons, daut wan wie Gott en soone Tieden, wua wie nich Bescheid weeten, wua han, deep en Woarheit sieekjen doonen, Gott en Woarheit sieekjen doonen, dan woat hee sikj finjen loten von ons. Un soo aus wie en Varsch 11 läsen deeden, hee well ons daut Enj jäwen, wua wie no luren doonen, un daut es de Himmel. Dan de näakjste, woa wie dreien no Matäus Kapitel 5, doa Varsch 5, un Kapitel 5 von 43 bat 48. Hia es een poa Enj, waut Jesus erkjläaren deed, woo wie sellen sennen. Un waut ekj aun dit denkj, es aun, krakjt aun jedocht aun de Aunjestalde en de Government, daut wie an respakjten doonen. Un wan wie uk nich kjennen seenen, daut daut Senn moakt, waut see doonen, oba daut wie dan noch, soo wiet aus lang aus et nich jäajen Gott sien Wuat gonen deit, an respakjten doonen. Varsch 43. Doa sajcht et dit: Jie haben jehieet, daut jesajcht es: Du saust dienen Näakjsten leewen un dienen Fient hooten. Okay, daut es waut see jehieet hauden. Un dan Varsch 44. Oba ekj saj junt: Leeft june Fient, säajent dee junt flieekjen, un doot Goodet to dee, dee junt hooten doonen, un bät fa dee, dee junt beleidjen un vefoljen. Well, wuaha daut hia, disen Wajch, Wie feelen veleicht hia emol soo, see doonen ons oajch behaundlen. Un wan wie soo feelen un see veleicht äwen noch soo loten, daut es, wan wie aun waut authority jeef, waut uk nich gaunz jesunt es. Oba wie sellen dee goot sennen un wie sellen dee Goodet doonen un sellen dee leewen un nich an haten. Wie sellen fa an bäden. De 44. Varsch haft mearere veschiedne Dinja, waut wie doonen sellen. Eent es, säajnet, wenscht däm Säajen, doot Goodet fa dee. Un bät fa dee. Soo, woa wie daut doonen en dise Tiet, besonda en dise Tiet fa an bäden, daut see woaren soo daut aunleiden, soo aunleiden, daut du de ieeschte Ea kjrichst doavon. Un besonda daut wie aus Christen woaren derch soone Proow aus dit woaren noda jetrocken woaren no Gott. Daut wie woaren reina un heilja ver dit Gott to stonen komen. Varsch 44. Doa sajcht de Uasoak, waut wie doonen sellen. Auf dass ihr Kinder seid eures Vaters im Himmel, denn er lässt seine Sonne aufgehen über die Bösen und über die Guten und lässt regnen über Gerechte und Ungerechte. Toom daut wie Gott siene Kjinja sent, brukt daut, daut wie dit doonen. Varsch 46. Denn so ihr liebet, die euch lieben, was werdet ihr für Lohn haben? Tun nicht dasselbe auch die Zöllner? Und so ihr euch nur zu euren Brüdern freundlich tut, was tut ihr Sonderliches? Tun nicht die Zöllner auch also? Soo hia kjemt et rut, wie sellen een Licht sennen. Wie sellen nich bloos to onse Breeda goot sennen. Wan daut wiest noch kjeen Licht. Wan daut sent dise Weltmenschen doonen daut uk. De Sinda, de Zöllner doonen daut uk. Soo doamet hab wie noch kjeen, jeft et noch kjeen Loon. Un dan Varsch 48. Darum sollt ihr vollkommen sein, gleich wie euer Vater im Himmel vollkommen ist. Soo, wie sellen vollkomen sennen, soo aus ons himmlischa Voda, dän wie aunroopen doonen aus ons Voda. Okay, hia sent Dinja, waut wie doonen kjennen, waut eenmol een Kaumf brucken deit, somebody, waut wie nich vestonen kjennen, soo aus daut, däm drekjt säajnen. Un däm drekjt leewen. Daut es eene Oppgow, oba daut es de woare Leew. Soo, dan woa wie ons noch, next woa wie ons dreien no Psalm 139. Un daut soo mie soo daut ziemlich noch de Freid, de Krauft rutbrinjen, waut wie brucken doonen. Waut daut von Wieet haft, wan wie ons selfst beharschen doonen un daut wie nich no ons Fleesch Jefeelen no gonen, oba wie daut doonen, woto wie beroopen sent, un daut wie em Licht sent fa Jesus, dee sien Läwen jejäft haft fa ons. De Äwaschreft sajcht: Danklied für die göttliche Hilfe in der Not. Soo eene Tiet, wua ons daut aun fälen deit. Veleicht es et nich onbedinjt, daut wie direkt sea Vefoljunk lieden doonen, oba daut Jemiet daut waut et, wie woaren aunjeschieet, wan ons bejrenzt woat un soo väl ons woat gaunz controlled un nich de Frieheit haben. Aus wie daut toostonen wellen, nich daut daut woat en ons. Daut es David siene Wieed, wan ekj rajcht vesto. Ich danke dir von ganzem Herzen, vor den Göttern will ich dir Lob singen. Ich will anbeten zu deinem heiligen Tempel und deinem Namen danken für deine Güte und Treue, denn du hast deinen Namen über alles herrlich gemacht durch dein Wort. Okay? Soo, wie wellen Gott lowen fa waut hee deit. Gott huach häwen fa waut hee jedonen haft fa ons, fa siene Güte un fa siene Treu. Wan et sajcht hia en Varsch 2: Denn du hast deinen Namen über alles herrlich gemacht durch dein Wort. Gott haft sienen, dee haft de Aulmacht. Wie weeten daut en dise Tiet. Krakjt dan waut passieet, wie weeten doano, daut Gott es in control. De Wuat lieet ons, daut hee in control es un daut hee de Kjennich es äwa aule Kjennichs. Varsch 3: Wenn ich dich anrufe, so erhörst du mich und gibst meiner Seele große Kraft. Ekj jleew, dit woat, like, jieda eena kjennen sea kloa metfeelen. Ekj weet kaun. En Tieden, wua et direkt nich jescheit weet, waut wieda, waut de Wajch ver ons endlich een bät diesta sitt, wan de Tiet, wua wie bennen sent. Dan opp Kjnees no Gott gonen un am aunroopen, to am räden, daut jeft een besondra Fräd. Un de Jelotenheit, de Krauft, waut Gott jäwen deit. Gott jeft groote Krauft to de Seel. Es danken dir, Herr, alle Könige auf Erden, dass sie hören das Wort deines Mundes und singen auf den Wegen des Herrn, dass die Ehre des Herrn groß sei. Denn der Herr ist hoch und sieht auf das Niedrige und kennt den Stolzen von ferne. Soo hia Varsch 6. Äwen doa hee soo groot es un Kjennich es äwa aule Kjennichs, sitt hee de gaunz kjliene, de gaunz läachste Menschen, daut sitt hee. Hee sitt krakjt en mie un die, wan wie ons schwak feelen ooda ons enj feelen, waut emma daut es. Woa wie am aunroopen, am de Ea jäwen fa waut emma hee deit fa ons. Varsch 7. Wenn ich mitten in der Angst wandle, so erquickst du mich und streckst deine Hand über den Zorn meiner Feinde und hilfst mir mit deiner Rechten. Dise 7. Varsch, doa sajcht et, hee strakjt siene Haunt ut äwa dän Zorn von miene Fiend. Daut derwen nich physical Fiend sennen, daut kaun de Fiend sennen, dee en ons bennen es. De diestre Macht, waut doa en ons nenn well un ons dän Fräd nämen well un ons daut Vetruen opp die wajchnämen well. Daut Vetruen opp dän himlischen Voda. Un hee halpt ons, hee jeft ons de Krauft bennen. Met siene rajchte Haunt halpt hee ons. Dan Varsch 8. Der Herr wird's für mich vollführen. Herr, deine Güte ist ewig. Das Werk deiner Hände wollest du nicht lassen. Soo hab wie daut Vetruen uk, daut Gott daut woat goot utfieren fa ons. Wie weeten, daut siene Güte es eewich. Das Werk deiner Hände willst du nicht lassen. Mien Wunsch es, daut dise Aunleidunk, dise Wieed, waut wie ut Gott sien Wuat nämen doonen, ons woaren Krauft jäwen, ons woaren Moot jäwen, wieda trigj to kjamfen un doonen, waut ver ons es. Woa wie mau wieda Gott vellich vetruen, woa wie noch bäden. Himmlischa Voda, wie danken die, daut du aulmajchtich un groot best. Wie danken die fa diene groote Leew un diene Jnod, dee du fa ons Menschen hast. Herr, wie danken die, daut wie em Wuat Wieed finjen, waut ons en dise Tiet nutzlich sent. Wan wie ons de Jeschicht bekjikjen doonen, woo daut Volkj Israel, woo du daut leetst wajchfieren, wan du an trakjen wust, wan du an wust noda no die haben. See jleiden emma wada wajch un du brukst emma wada soone Situations, soone Omstend, toom an noda trakjen. Herr, muchst du uk dit, muchst du daut jäwen, daut wie wudden met dit, waut wie nu en dise Tiet beläwen doonen, wudden noda jetrocken woaren no die. Oba gaunz besonda, daut wie wudden mea die vetruen un daut wie wudden ons gaunz en diene Henj jäwen, daut du daut fieren kaust, daut daut passieren kaun, waut du met dit beschekjen west. See bäden en Jesu Nomen. Amen. Okay, dan woa wie de näakjste Sindachschool hieren. Good morning, Kjinja. Ekj hop, jie haben eene goode Nacht jehaut. Eene bätre aus waut de twee Junges en onse Jeschicht hauden vondoag. Oba daut es nich gaunz fair. Jie kjennen mie schmock seenen, ekj kaun junt nich seenen. Daut sull scheen sennen, wan jie kjennen hia aula ver mie sitten. Oba onse, daut woat eene korte Jeschicht sennen, ekj woa opp Enjlisch äwaläsen. Oba doa es von twee Junges, waut dan nich bie de Woarheit bleewen. Jo, met äare Mul säden see nich ne Lie, oba en äa Hoat deeden see lieejen. Soo, woa wie seenen, waut de Jeschicht to sajen haft. Dee heet Swaying Castle. "There," exclaimed Isaac as he finished pounding a nail. "This is the best treehouse I've ever seen. I can hardly wait to sleep here. We'll be rocked to sleep by the swaying of the branches. It's like being in a swaying castle." Bryce nodded in agreement. "Let's ask if we can sleep out here tonight," Isaac suggested. "I know my dad won't let me," said Bryce. "He'll want to check it out first, and I know he won't have time to do that today. He says he needs to be sure it's safe before we use it." "My dad said the same thing," Isaac admitted. "Hey, I know. Let's each ask our folks for permission to spend the night together. They'll think we're at each other's houses, but we'll really be sleeping in the treehouse." Soo, dise Junges dochten, see wieren kluak. Nu hauden see een Plon utjedocht, daut see wudden kjennen em Treehouse schlopen. Un see wudden äare Elren Friedheit jefroacht haben. Un met äare Wieed wudden see nich jeloagen haben. Un soo, wua sent wie hia? Their plan worked, but in the middle of the night, they were awakened by a loud crack of thunder and the sound of rain. "Hey, I'm getting wet," yelled Isaac. "The roof is leaking. Come on, let's get over to my house." The storm had awakened Isaac's parents too, and they were very surprised when the boys stumbled into the kitchen. "What happened? Is something wrong at your home, Bryce?" asked Isaac's father. Soo, Isaac siene Elren dochten, daut Isaac wia bie Bryce siene Städ, nu wundaden see, daut irjentwaut oajch wia doa, wan de beid Junges wieren opp eemol en äa Hus bennen. Isaac spoke quickly. "No," he said, "but we were sleeping in the treehouse, Dad." "The treehouse?" Mom asked. "You asked if you could stay at Bryce's house overnight." "Not really," replied Isaac. "I just asked if I could spend the night with Bryce." "I see," said Dad. "You used the correct words. But what about your intentions? You deceived us, didn't you?" With downcast eyes, the boys nodded. "Even though your words were correct, you were not being honest. You lied with your actions," continued Dad. "You knew I wanted to inspect the treehouse before you slept in it. I told you that. I'm thankful God protected you tonight, but I'm afraid the treehouse will be off limits until you show us that we can trust you." Soo, nu, fa Strof wudden see nich kjennen no een Treehouse gonen, bat see ieescht hauden jeprooft, daut see kjennen jetrust sennen. Proverbs 12:22 sajcht, "Lying lips are an abomination to the Lord, but those who are faithful are his delight." How about du? Best du emma bloos aun bie de Woarheit? Veleicht sajchst du de rajchte Wieed, oba deist met dien Hoat de Woarheit sajen? Kjennen aundre die trusten? Kjennen see en die vetruen? Diene Elren, diene Frind? Wan du waut sajchst, jleewen dee die? Well wie seenen, aus wie kjennen bie de Woarheit bliewen. Un wan du opp eemol vondoag soo jeit, daut du nich aun best honest jewast to de Kjinja, waut ekj leid sajen, dan go no june Elren, räd met an. Un oba well wie honest sennen, well wie tru sennen ons Hoat un de Woarheit sajen, met onse Hoat un met onse Läwen, daut Gott ons brucken kaun, wan Gott jleicht nich, wan wie lieden. Soo well wie tru sennen met onse Hoat un Läwen, daut Gott ons brucken kaun, un uk daut aundre Menschen kjennen ons jleewen un ons trusten. Ekj hop, jie haben noch wada een gooden Sindach. I sing the mighty power of God that made the mountains rise, that spread the flowing seas abroad and built the lofty skies. I sing the wisdom that ordained the sun to rule the day. The moon shines full at his command, and all the stars obey. I sing the goodness of the Lord that filled the earth with food. I sing the mighty power of God. He formed the creatures with his word, and then pronounced them good. Lord, how thy wonders are displayed where'er I turn my eye. If I survey the ground, or gaze upon the sky, there's not a plant or flower below but makes thy glories known, and clouds arise and tempests blow by order from thy throne, while all that borrows life from thee is ever in thy care, and everywhere that man can be, thou God art present there. Amen. Amen. All right, good morning. Wie wellen ieescht ons een bät noch bekaunt moaken gonen fa dise Wäakj. Daut es dise Tiet meist nich to weeten, waut wie sellen krakjt aum Bulletin oppdoonen. Un oba wie wellen han, Medwäakj saul doa noch waut aun, Klock 8 noch een Topic online komen. So, siet reed fa daut. Daut Topic saul sennen, Fear Not. Daut jeit noch een bät en daut selwje, en däm selwje Idea von de Trust-Thema, waut wie aul jehieet haben. Fear Not es daut Thema. Jebädsjedanken hab wie hia, es dit een Dinkj, wofäa wie danken wellen dise Wäakj, es Paul Panasch Famielje, dee sprakjt sikj dankboa ut, aus Tyron siene Jesuntheit jedonen haft. So, wie wellen met een toop Gott danken fa siene schützende Haunt äwa Tyron haben un fa am Jesuntheit jäwen, soo väl aus hee dan haft. Een Jebädsjedanke, waut mie aunjekomen es, auf et wudd paussent sennen, fa Forma to bäden. Daut hia wudd, jleew ekj, some von ons haud veleicht jehieet von de Väasteasch, daut wie fa Forma bäden. Ekj weet nich, woo väl Forma daut dise Tiet met äare Breeda sikj weeten haft un woo väl sikj weeten, wan äwa Mutta fa Chicken es em Country. Un ekj weet nich, woo väl Forma sikj worry äwa Werks aufbrennen un Vee nich moven deit. Un woo väl Kornforma doa wundren, auf see sellen Korn plaunten ooda nich. Aus et paussent, fa soon tietlichet Dinkj to bäden, es daut dan, wie wellen dise Wäakj besonda aun daut denkjen. Okay, wie gonen dan äwagonen no de Bootschoft. Wie gonen vondoag de dredde Bootschoft brinjen aun Non-Resistance. Dit Thema es mie, ekj hab ver Oostren aul een poa Themas jebrocht aun dit, un dit Thema es mie aunjekomen, un ekj haud nu aul äwa eene Wäakj trigj, wia et opp miene List, daut ekj dise Sindach wull von dit räden. Un väaje Sindach haud ekj eene besondre Erfoarunk, waut doa haft mie een bät, ea mol een bät Jedanken jejäft. Un Gott weet. Gott weet, waut doa, woo de Dinja sellen en de Rieej aufranen opp dise Ieedbaul. Aun Moaz 15, dee Sindach, dan räd ekj doavon, woo em Oolen Testament Kjrich wia jefieet worden, woo Gott doamet aun wia un woo dan wia Rache jeeeft worden von de Israeliten. Wie räden een bät von woo em Oolen Testament de Heroes, de Faith Heroes, sent aus Isaak un Josef, woo wia daut nich, waut doa nich Rache eewen deeden, wan see besonda noe Jemeenschoft met Gott hauden. Dan, 22. Moaz, eene Wäakj wieda, haud ekj daut Poat von woo de nietestamentliche Kjoakjschriewa, ooda Bibelschriewa daut schriewen doonen un lieren doonen ons, daut wie sellen non-resistant sennen un woo dee daut selfst läwen deeden. Vondoag jeit mie räden von woo saul ekj ooda du aus een Christ daut utläwen. Mie haft, hia sent een bät en vea Deelen hab ekj dit jedeelt. Eent es the Christian and the state. Woo saul ekj sennen jäajen onse Rejierunk? Woo saul ekj acten? Ooda, jo, woo saul ekj sennen? Un daut tweede Dinkj es, woo saul ekj sennen jäajen de Omjäwenheit? Nich bloos jäajen de Rejierunk, government. Daut vieede Dinkj es de christliche conscientious objector. Woosoo doo ekj objecten? Woosoo doo ekj nich enwelljen un to Kjrich gonen, woo wie kjennen sajen, perseenlich? Dan de latste Punkt es de non-resistant life. Woo fia ekj een non-resistant Läwen? Ekj jleew, ekj hab goot romjegrabbelt, oba waut ekj wudd kjennen, waut een Biespel ekj wudd kjennen brucken, om Non-Resistance een bät doastalen. Mie felt bie von een Wotadaum. Ekj hab mea mol een Biespel jebrukt von Wotadaum. Een Wotadaum, daut es something waut doa resisted deit. Wan dan Wotastroom rikj beschälen deit, dan wan Daum dan jebut woat, dan es doa something, dan woat doa waut väajehoolen, daut nu kaun et nich wieda. Woo dan, un daut es onse Läwes sent. Kjemt doa something jäajen mien Wunsch, hool ekj dan schon waut väa? Block ekj de Stroom dan, waut doa oppkomen deit? Ooda kaun dee werkjlich schälen, wan dee well? Waut ekj saj? Ekj kjeem äwa een Schriewen von Los Angeles. Een Daum, waut de Saint Francis Dam heet daut. Dee haft jestonen en 1928, ooda dee es en 1926 foadich jemoakt. I mean, aunjefongen to buen, en 1928 wia dee foadich. Sorry. Dan en 24 wort hee jebut, de 26. dit Joa, 1926 wia dee foadich. Dis een Dach, en Moaz 12, 1928, twee Joa nodaut dee foadich wia, dan kjeem de Norecht no de Staut von Los Angeles, daut de Daum wia woarschienlich nich mea safe. Mulholland wia de Chief Engineer von däm Daum. Hee foat un checkt, auf de Daum okay es ooda nich. Un dan woat hee trigjkomen, sajcht hee, aules es fein, aules es fein un safe. Dis Dach wieren de Mames en Los Angeles krakjt aus jeweenlich. Dee muaken de Kjinja reed no de School foaren. Aules wia een jeweenlicha Dach. Von däm Daum een kort Enjstje met Stroom, rauf von Stroom, doa wia daut Powerhouse, doa steit, wua de Generators aule aunjebut wieren. Uk aules wia doa fein, aules jinkj glaut un dreid aus jeweenlich. Mau eens hieed some von de Daumoabeida, daut doa wia, daut something passieed, daut hieed sikj krakjt aus wan een groota Landslide wia. Oba Landslides wieren bekaunt, soo an reed nich sea opp, doa wia aules okay. De Dach jinkj verbie, bie 3 Minuten ver Klock 12, Meddanacht wia, dan met eens worden de Menschen en Los Angeles Staut en, daut daut Licht plinkad een bät. De Menschen, waut Electricity, sikj om de Electricity kjemmren, see sagen, daut de Volts, dee droppten bosich rauf. Wan ekj aun Non-Resistance denkj en ons Läwen, en mien Läwen, en dien Läwen, woo väl mol haft et aul, because ekj een bät resistant sie, wan ekj doa een Daum en mien Läwen aunjebut hab, haft et doa aul irjentwua een bät Lichtakjes jeplinkat. Un de Menschen sent een bät oppjeräacht jeworden. Waut meent daut? Veleicht een Biespel, wan wie mol haben irjentwua een government official irjentwua jetroffen, irjentwua en de Office ooda aum Wajch ooda noch sest wua, haft dee aul maunchmol, haft bie däm aul maunchmol een bät Licht jeplinkt un jewundat: Dise Menschen sajen, see sent non-resistant, un soo es dee hia uk to mie. Daut sitt meist doano. Kaun et soo jäwen? Es daut nich met Licht, waut wie haben kunnen plinkren? Ooda wan doa eene Deewarie vejeit un wie komen uk no een Jeschaft no, wua Deew sent. Un soo aus wie dan acten. Ekj wunda, auf some von dee Mana, waut doa dan maunchmol sent, sikj wundren: Oh, ekj docht, daut wieren non-resistant Christen, waut hia sitten, oba soo aus dee hia acten un räden deit, dan sitt nich sea soo. Plinkat doa bloos irjentwua een Licht. Ooda hab wie aul selfst maunchmol en ons jefeelt, daut en ons bennen plinkat something. Wie dochten, wie wieren non-resistant, oba wan et ieescht doaropp aunkjemt un irjentwaut jesajcht woat von ons, dan woa wie schia doll un ons bennen haft aulahaunt Jefeel, wie weeten ons meist nich Rot met onse Jefeelen, soo sea aus ons Daum scheidren mott. Un dan plinkat doa een Licht en ons, dan woa wie een bät alert. Waut jeit hia väa? Ekj stal een Daum nu doa aus negatiewet Dinkj. Resistant sennen es negativ. Wie wellen non-resistant sennen. Woo saul ekj relaten to onse government, to the state, the Christian and the state? Latst eemol eene feine Bootschoft räd ekj von de Kjoakj un dan noch de state. Vondoag es et ekj ooda du jäajen de state. You see, wie nämen nich Poat en politics, wie nämen nich Poat en de army, oba hab wie irjent eene responsibility jäajen ons Launt? Wan wie 1. Timotäus 2, Varsch 1 bat 4 läsen, dan hab wie eene sea grootoatich groote responsibility. Wie sent hia nich bloos toom nuscht doonen. Wie sent toom aun de government jedocht un ons Launt jedocht, toom hia väl doonen. 1. Timotäus 2, Varsch 1 bat 4 sajcht: I therefore, sorry, I exhort therefore that first of all supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men, for kings, and for all that are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and honesty. Woo väl von onse Aunjestalde em Launt, jleew jie, haben eene perseenelje Jemeenschoft met dän himlischen Voda, waut aules opp dise Ieedbaul kontrollen deit? Daut Wada, de Krankheiten un aul dee Dinja, waut aul daut en siene Henj haft. Woo väl von de Aunjestalde, waut doa vondoag decisions moaken en ons Launt, haben met däm himlischen Voda eene perseenelje connection? Woarschienlich weinich ooda kjeene. Oba ekj un du haben. Dis Varsch roopt ons aun, daut wie sellen supplications moaken. Wan wie nich woaren bäden fa daut Launt, wan wie nich woaren ernstlich, aunhoolent interceden un supplications doonen fa daut Launt, wäa woat dan? Wäa woat dan really? Daut es onse Oppgow. Wie sellen daut doonen. Daut sajcht hee, wie sellen dankboa sennen fa ons Launt, onse Aunjestalde jäajenäwa. Un dan oba, wan doa negative Dinja jerät woat von onse Government ooda de Aunjestalde äwa ons, daut es krakjt de opposite es waut dis Varsch sajcht, daut wie sellen met Dank, wie sellen danken. Ekj wunda, auf daut nich een Poat es von daut Licht, waut dan manchmol aunfangt to blinkjen. Un dan wunda wie, un de Menschen, waut ons hieren, un de Government, waut veleicht äwen noch aun woat, met eens, sent daut soone Menschen, aus see sajen, aus et es? Ooda sent wie opp Latst aus de Jeschicht en onse Sindachschool von doa wia, daut wie ekj de Sesta, daut es waut wie sajen. Un dan Jan fua dan aun daut ne Läaj, right? Daut Gott nich uk. Wan wie ons gründlich bekjikjen, sent wie non-resistant, ooda sent wie really non-resistant? Sent wie daut, wie sent, ooda sent really? Doo wie daut Poat fa ons Launt, waut wie sellen doonen no de Bibel no? Wie sent onbedinjt nich hia toom nuscht doonen. Wie sent een gründlich wichtjet Poat en dit Launt aus Christen. Wie sent hia toom bäden, intercede, un toom, to make supplications, un toom giving of thanks. Un dan sent wie hia noch to eenjemol mea, un daut es en 1. Petrus 2, Varsch 17, sajcht. Een korta Varsch, ekj wudd jlikj noch mea Varsch to läsen, oba bloos eefach dis Varsch, un ekj jleew, dee rät krakjt to mie un die, aus Christen hia vondoag. Un dee sajcht: "Honor all men, love the brotherhood, fear God, honor the king." Wiels Petrus dit schriewen deed, dan wia Nero de Aunleida, de King, gottloose Schriewens, dee schriewen, Nero wia een grulich, sea harsch, veleicht de gaunz oajchsta Kjennich, dee Tiet rom wia, waut dan rom wia jewast. Dan sajcht Petrus: "Ehrt däm, honor the king." De Weltmenschen jroden to jleewen, daut wia een sea ruthless King wia daut, Aunjestalda. Daut haundelt sikj nich om, auf de King Ea deserve deit. Daut haundelt sikj om, wäa ekj un du sent, daut wie däm ehren doonen. Daut haundelt sikj nich om, woo foolish un woo nonsense daut es, waut onse Aunjestalde em Launt fa decisions moaken un woo gottloos dee acten. Daut haundelt sikj om, wäa ekj un du sent. Wan wie daut sent, waut de Schreft ons lieet, aun dit non-resistance Thema jedocht, dan ea wie dee Menschen äare requests. Oba wie weeten, doa es Gott sien Jeboot blift aum heechsten. Ekj jleew, ons es daut nich waut Framdet. Woo sent ekj un du jäajen de society jäajen? Okay? Jäajen de government, yes, wie haben eene groote Veauntwuatunk. Wie nämen nich Poat en politics un army un Kjrich un soo waut es daut. Oba wie sent een sea wichtja Poat aus eene Kjoakj, aus een Christ en dit Launt bennen. What about jäajen de society besied daut? Johanes 17, Varsch 14, woa ekj nich läsen, oba doa deit Jesus bäden fa siene disciples un sajcht hee, see, daut meent ekj un du, sent nich von dise Welt, oba wie sent en de Welt. Un Jesus bät daut, hee bät nich daut wie woaren ut dise Welt rutjehowen woaren. Wan ekj un du een woara jebuarna Christ woaren, wie motten ons loosmoaken von een army ooda en politics involved sennen un wie connecten ons aun een himlischen Voda aun. Doavon hab wie noch nich een Zoll loos von dis Ieedbaul. Wie bliewen hia noch krakjt opp dis Ieedbaul, mank aule dise, mank aule Krankheiten waut hia sent, aule Räajlen, aule rules, unja deselwje government, unja bloos krakjt hia bliew wie, wie aul äwa Poat von de Welt uk deit. Un daut es rajcht un daut es goot, daut es Jesus, daut well hee von ons. Hee bät nich daut et soo aundasch sennen. Oba daut es eene Uasoak, wuarom wie hia sent. Un dee Uasoak finj wie en Matäus 5, Varsch 13 bat 17. Ekj woa nu eens bloos dän 13. Varsch läsen. Matäus 5, Varsch 13 sajcht: "Jie sent daut Solt von de Ieed. Oba wan daut Solt de flavor velieren deit, wuamet saul dise Ieed dan jesolt woaren? Daut es von doa wieda nuscht mea goot, es bloos toom rutschmieten un wajch oppschmieten un Menschen doa bowen loten romgonen." Daut es de Uasoak, wuarom Jesus well haben, wie sellen hia bennen bliewen. Dan meent et en ons auldäajlichet Läwen en dise gottloose Welt, unja de government. Un hee sajcht dan noch wieda, een poa Varsch wieda: "Jie sent daut Licht von dise Welt." Soo dee, daut Solt un daut Licht. Wäa von ons appreciated sea, wan wie mol entlich wudden aul daut Solt looswoaren en ons Äten? Wan irjentwäa nich Solt mank es, meist irjent Äten, dan sent wie sea dankboa fa de flavor, waut Solt brinjen deit. Dise Welt fält et aun mie un die. Hia es eene groote Uasoak fa waut ekj un du hia sitten. Solt haft apparently no Jesus siene Wieed no de tendency von flavor velieren. Un krakjt soo kjemt et doaropp aun, daut ekj un du ons flavor velieren en dise Welt. Krakjt wan wie de Dinja nich utläwen, werkjlich von räden, waut wie hia sellen doonen fa ons Launt, daut es part of ons flavor velieren. Waut nutzt et? De Christen, de Kjoakj, ekj un du, wan een country boy aufgonen deit, daut haft to doonen met de Christen. Dolla es mau daut äwaje Poat vom Launt. Wan de Christen wudden äa Poat doonen, wan de Christen wudden Christen sennen, wudden Christ-like sennen, un doa wudden mea Christen woaren, dan wudd daut Launt boy oppgonen kjennen. Somehow hab ekj goot jedocht äwa de press release, waut een bät äwa eene Wäakj trigj rutkomen deed, waut ekj soo mau appreciated von onse government. See supported de Kjoakj fa de country bäden. Un dan wia et doa bie, wie bäden fa repentance un soo wieda. Un dan jleew ekj, un mie deed et soo, un veleicht bie mie de eensje Städ jewast, oba en mie schauft et een bät soo, daut ekj docht soo, wie wellen mol bäden, daut aule prime ministers woaren Buss doonen un waut een bät staut. Oba at the same time bothert mie daut. Daut Jefeel en mie bennen, feel ekj soo. Feel ekj vondoag soo, es nich daut rajchte Jefeel. Ekj jleew, wie sellen bäden, daut Gott wudd mie un die aus Christen to daut Solt moaken, met groota flavor, waut am fält hia en dit Launt. Un woarschienlich, ekj kaun daut uk en soon Breef bennen, waut de government rutjäwen deed, daut uk bennen finjen. Ekj weet nich, auf daut de intentions hinja däm Breef wieren, oba mie es et, daut es, waut et saul doonen. Un wie sellen bäden, daut aul de Christen, waut doa buten en de Welt sent, daut dee wudden kjennen soltich sennen un nich fläw sennen. Un ekj jleew, wie haben väl Christen en dise Welt, waut sikj soltich nanen, oba nich soltich sent. Un dan es de Uasoak, wuarom de government sea schwak woat un de Onjerajchtichkjeit strofen. Because waut es Onjerajchtichkjeit? Wan jerajchte, soojenaunde jerajchte Christen gaunz onsoltich woaren. Wan dee aunfangen, meist krakjt soo to läwen aus de Onjerajchtichkjeit. Waut kaun de government doonen? Woo wudd et sennen, wan wie Christen wudden echtet Solt sennen un de government wudd kjennen seenen, waut Onjerajchtichkjeit wia? Ekj jleew, onse government wudd kjennen de Onjerajchtichkjeit behaundlen, soo aus dee saul, wan de gaunz, wäa ever sikj Christ nanen deed, wudd daut Solt sennen, waut hee saul sennen. Un echt sennen. Un nich fläw sennen. Un nich haulf sennen. John Coblentz, dee sajcht, es dit: If society degenerates morally, okay, if society degenerates morally where Christianity is abounding, the Christianity is falsely so called. Wan du ever daut, onjefäa dit sajcht hee hia, wan du ever daut Jeräd hieescht, daut, oh, aules jeit boy auf, oba daut Christentum, daut blift nich jescheit. Daut es faulschet Christentum. Wan Christentum blift, dan jeit et nich aula boy auf. Soo, wie sent nich von dise Welt. Moak wie ons dan nu drock, von daut wie wellen bloos nich soo sennen aus dise Welt? Dise Welt, dee changed emma. Eemol kjemt dis Mood opp, dan dee Mood, dan jan Mood, dan dis Kjennich, dis President, jan, un dee haben veschiedenste Ideas. Wan wie bloos wellen aundasch sennen aus aul dee, dan woa wie gaunz constantly changen motten. De Fokus es, daut wie wellen Christ-like sennen, wie wellen soo sennen aus Christus es, dan bliew wie, wäa wie sellen sennen. Un dan woat de Welt changen dan. Waut es eene biblische Uasoak fa een conscientious objector sennen? Daut meent, waut es eene biblische Uasoak fa daut ekj kaun met Frieheit de government froagen un nich Poat nämen von politics ooda army ooda soo waut? Von ons kjemt dit, jleew ekj, nich soo sea doaropp aun, vondoag. Oba wie doonen en ons, wie sajen ons selfst, un met dise Bootschoft hop ekj, moak wie daut kloa en ons, daut wie doonen objecten. Wie wellen nich bloos met enweljen aul dee Dinja, wan et noch mol saul to Test komen. Dan hab ekj Lukas 6, Varsch 27 bat 28 een Varsch. De Varsch sajcht dit: "But I say unto you which hear, love your enemies, do good to them that hate you, bless them that curse you, and pray for them which despitefully use you." De Kuren hinja daut ekj nich wellich sie, om en politics deelnämen, en de army deelnämen, em Kjrich deelnämen, haft met Leew to doonen. Weet jie, woo stoakj Leew es? Leew es daut Poat, waut Jesus aum Kjriez hoolen deed. Leew es daut Poat, waut Jesus muak sajen to Judas no däm Kuss, daut Frint. Leew es daut Poat, waut ons moakt, daut wie bliewen bie waut wie sajen, wie sent, ooda wie jleewen. Non-resistance doo wie nich bloos dan practicen, wan doa Kjrich oppkjemt. Ooda bloos dan practicen, wan mie es waut to de Army jekroacht. Ooda wan see mie froagen no politics involved sennen. Non-resistance is something waut wie läwen motten. Wan wie wellen een resistant Läwen fieren derch ons Läwen, un bloos wan es waut em Kjrich kjemt, dan saj: "Oh, no, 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 ekj jleew daut, no, ekj kaun nich to Kjrich komen." Daut es faulsch, daut es deception. Daut es nich. Wan ekj daut vondoag nich jieda Dach läwen kaun, dan kaun de Dach komen, wan et woat fälen, daut ekj to Kjrich go, un dan woat et uk, dan woa ekj nich really fa Gott Uasoak haben, een conscientious objector to sennen. Daut wieren dise twee Breeda, Johanes un Jakobus. See jinjen met Jesus toop bie Samaria verbie, un Jesus sien Jesecht wia no Jerusalem jedreit, un dan neemen de Samarita nich Jesus doa en äa Darp, un dan froagen Johanes un Jakobus mau eent: "Jesus, sell wie nich mau Fia froagen, daut wie doa rauf komen un vebrennen aul dise Menschen?" Un dan sajcht Jesus: "But he turned and rebuked them and said, Ye know not what manner of spirit ye are of. For the Son of Man is not come to destroy men's lives, but to save them. And they went to another village." Doa es een Jeist, waut saul gaunz bestendich en ons wonen. Ons Gloowen saul lang han non-resistant sennen. Nich bloos en de Tiet, wan de Test komen deit. Jesus haft kjeenmol jesajcht, daut de Samarita rajcht wieren. Jesus sajcht kjeenmol nich, waut Jesus von ons velangen deit, es bloos daut en ons woat een Jeist von Leew driewen, aul däajlich Läwen, whatever the circumstances sent. Kjrich ooda nich Kjrich. Wie feelen een bät soo, wan wie aun daut Thema denkjen, daut, boy, wan ekj bloos Frieheit haud, resistant to sennen. Wan ekj bloos, wan de Bibel mie bloos Frieheit wudd jäwen, mol weens een bät Wäat to kjeepen. I mean, soone Jedanken kjennen doa mank ons schaufen, oba ekj jleew, daut es onjeistelje Jedanken. Oba dee wellen, ons Fleesch well maunchmol een Stem Jedanken metdroagen. Wan frieha, wiels de Mana jeroopt worden om to Kjrich komen, dan wia et aundasch. Dan hauden dee een advantage, waut een reason hauden tus to bliewen. Wie doonen nich doawäajen nich de Army joinen because of ons et maklicha es. Daut haft met ons Gloowen to doonen. Väl Menschen sajen: "Ekj go nich toom Kjrich." Oba en äa Hoat droagen see Hoat met. Daut es deception, daut es vefierisch, daut haft Menschen selfst vefieet. Un ekj jleew, doawäajen hab wie maunchmol dise Froag: Es et really, waut meent non-resistant? I mean, kaun ekj really nich, waut meent, wua es de Grenz aula? Ekj jleew, et haft met to doonen, daut wie erlauben en ons Hoat resistance. Wan wie met ons Mul sajen, wie sent non-resistant. Wie doonen ons selfst blint moaken. Un ekj well lota noch een bät mea räden von ons Hoat uk non-resistant sennen. Es. Ekj säd groots, wan wie sajen, wie gonen nich to Kjrich, oba ons Hoat es voll Hoat, daut es self-deception. Dan sent wie Vefiera. Doa es noch eene krakjt aundre Sied uk noch. Wan wie sajen daut, oh, mien Hoat es gaunz voll Leew, oba ekj sie okay met Menschen betolen, to mie physically bewoaren, Menschen betolen, to met Jewäa mie beschitzen un mien Hab un Goot beschitzen, daut es krakjt deeselwje Sort. Daut es krakjt deeselwje Jeschicht. Daut es uk deception. Daut es uk vefierisch. Ekj saj een Dinkj, ekj saj, mien Hoat es aules voll Leew, oba really proow ekj, wies ekj daut aundasch. Wiels Konstantin un Augustin, daut sent Aunleidasch en de 400 Joa no Jesus siene Tiet. Bat dan, bat see aunleiden deeden, dan wia doa sea heavy persecution jäajen de Kjoakj, doa, oh, doa wort bloos väl Christen omjebrocht. Nu, met eent dan bekjieeden dise Aunleidasch sikj, Konstantin un Augustin. Ekj jleew, Konstantin bekjieed sikj. Dan muak hee een Jesaz un sajcht: "Hey, wie haben Jesus siene Leew erfoaren. Aule Menschen motten daut erfoaren kjennen. Un wan nich daut, na, de Menschen motten daut doonen." Dan deed, ekj jleew et wia, un ekj sie mie nich gaunz sure, woo Augustin, jleew ekj, kjeem meist no Konstantin, oba Augustin muak dan Jesaz un hee säd: "Bloos de real, woare jebuarne Christen kjennen daut Schwieet droagen un Menschen ombrinjen." Because daut sent de eensje Menschen, waut nich Hoat en äa Hoat metdroagen. Un daut es waut see nich sellen. See sellen nich Hoat haben, no wäm ombrinjen. Un dan wort wada sea, sea, sea väl non-resistant Christen omjebrocht. Von soone Menschen, waut säden, äare Hoaten wieren voll Leew. Woo väl aundasch es et met ons, wan wie sajen: "No, mien Hoat es gaunz voll Leew, oba ekj dro, ooda ekj sie wellich, om mien Hab un Goot met Jewäa to protecten." Remember, people claim when the heart is right, all else doesn't really matter. In reality, when the heart is right, all else matters. Een non-resistant Läwen. Woo es mien Läwen non-resistant? Lukas 6, Varsch 29 bat 30. Doa hab wie twee, doa sent twee Varsch, dee ekj mol läsen. Dise Varsch, jleew ekj, daut Jesus beid säd, un wan wie kjikjen, waut de Varsch Enhault es, hee rät doavon opp de Back jeschlonen kjrieen, un wan somebody mien Koot wajchnemt, dan am noch mea biejäwen. De Varsch sent beid sikj romdreien om Hab un Goot. Daut ieeschte Poat es, woo saul ekj een non-resistant Läwen haben, aun mien Hab un Goot jedocht? Lukas 6, 29, 30. And unto him that smiteth thee on the one cheek, offer also the other. And him that taketh away thy cloak, forbid not thy coat also. Give to every man that asketh of thee, and of him that taketh away thy goods, ask them not again. Hia woa wie lang von räden, auf ekj mien Hab un Goot nu aules saul bloos utdeelen ooda nich. Ekj jleew nich, daut et soo es. Ekj jleew, wie kjennen een Thema von moaken. Oba doano, wan dit soo es, wan Jesus dit jemeent haft, dan saul ekj mien Hab un Goot nich met Jewäa beschitzen derwen. Oba om daut wie daut doonen kjennen, dan brukt et wada daut wie aul een poa Medwäakj von hia von Gott vetruen. Bloos simply Gott daut jäwen. Dan woat Gott sikj doarom kjemmren motten. Wan Gott et soo jemeent haft, daut ekj mie nich doarom beschitzen saul. Wie woaren mau Gott vetruen. Wie woaren mau ons detachen von economics. Wie woaren mau ons loosmoaken von soo väl von de Jeltsachen Hab un Goot. Ons Hoat woat mau loosjeknäckt woaren von daut. En Lukas 14, Varsch 33, doa deit Jesus sajen, waut et brukt, om sien Nofolja sennen. Opp Plautdietsch sajcht et dit: "Aulsoo uk jieda von junt, dee sikj nich aufsajcht von aul sienem Hab un Goot, kaun nich mien Jinja sennen." Alright? Soo schwind aus ekj saj, daut Hab un Goot, daut es mient, dan es et uk mien duty, daut to protecten. Whatever daut brukt, ekj mott et protecten, wan daut es mient. Jesus oba roopt ons met onse Kjarpasch un ons Hab un Goot am aunvetruen. Wie haben de tweede Dinkj en mien non-resistant Läwen, daut jeit jäajen de Breeda, jäajen de Breedaschoft. Nich jäajen de society rom mie, nich, haft nich met Hab un Goot to doonen, met de Breeda haft to doonen. En 1. Petrus 3, Varsch 8 bat 11 sent some Varsch, ekj woa de 8. un 9. Varsch läsen. Doa sajcht et: "Finally be all of one mind." Soo, daut rät hia von Breeda. "Having compassion one of another. Love as brethren. Be pitiful. Be courteous. Not rendering evil for evil." Nich trigjtolen. "Or railing for railing. But contrariwise blessing. Knowing that ye are thereunto called, that ye should inherit a blessing." Soo, wan wie von jane Back schlonen aun däm Varsch denkjen doonen, dan jleew ekj, kjemt et doaropp aun, daut wan een Brooda haft mie enne Back jeschlonen, dan schlo ekj trigj. Nich krakjt de Back, waut wie feelen un seenen kjennen, oba Wieed. Soo leicht. Wan wie noch wieda läsen wudden, dan em 11. Varsch, em 10. Varsch rät et von, dee saul siene Tung trigjhoolen. Daut hee nich waut Beeset rät. Un wie sellen daut Äwel oppschlucken un Goodet entjäajenjäwen. Dit rät hia von de Breedaschoft. You see, wie kjennen even sea resistant en de Breedaschoft sennen, wie sellen nich sennen. Daut soo, ons non-resistance saul jäajen de government gonen, jäajen de society gonen, aun ons Hab un Goot jedocht, ons Kjarpa jedocht, un even en de Breedaschoft. Nich trigj aunbloaren. Dan hab wie Matäus 18, een Kapitel, wua et sajcht, daut wan een Brooda jäajen die sindjen deit, dan saust du däm strofen. Oba wan jana mie utbloaren deit, dan hab ekj onbedinjt kjeen Rajcht trigj to bloaren. Daut woat en Leew am aum aundren Wajch, denkj ekj, halpen. Nich soo aus hee to mie deit. Dan hab wie evil met evil proowt trigj to tolen. Dan sent wie resistant. Met een non-resistant Leew, daut wie dan soon Brooda trigj halpen. Nu noch de latste Poat von dit non-resistance en ons Hoat bennen. Un daut jleich ekj sea deep. Un dit hab ekj en mie, mott gaunz gründlich sajen, ekj hab en mie väl resistance jefungen en de latste Wäakj noch wada. Un väaje Sindach bleef et nich ut. Un ekj hab aul väl, un wiels ekj aun dit denkjen deed, mie docht et soo kloa opp, woo wie aus Christen sellen non-resistant sennen, deep en ons Hoat bennen. Waut es mien Response? Wan ekj jleew daut dit es okay, dit kjenn wie doonen, even though wie haben Curfew aun, kjenn wie sajen, nä? Un dan woa wie nich seenen daut de Government jleeft aundasch. Ooda irjent Officers jleewen aundasch. Woo deit et en mie bennen dan? Daut doa irjent waut aufwakjen, irjent soo waut aufwakjen es, jauma, waut saul dit? No, dit mott wie fixen, dit, nu woa ekj jan empfangen, dit jeit nich, dise sent, irjent soo waut es doa en ons bennen, dan saul daut Licht sea blinkren. Something jeit ut de Ordnunk. Something en mie bennen es resistant. Trigj no de Jeschicht gonen von Jan Dom. Een Maun, dee schauft, daut doa väl hecha aus dis Powerhouse wia. Dee Tiet wiels et shattered un dis landslide wia, un daut Licht doa en Los Angeles blinkren deed. Mau eent wort hee en, daut Ieedbäben, waut hee feeld, hee aunfunk sikj no een Ieedbäben, daut wort stoakja un stoakja. Dan mau eent sach hee, daut wia een 120 huage Wall, waut doa von däm Dom wajch foaren deed. Un dee neem de 28 Famieljes, Oabeidafamieljes, waut doa unjen biem Powerhouse wonden, met. Dree von dee bleewen läwen. Buildings, Jebieda, Foatia, Vee, daut wosch bloos bosich met Stroom. Doa wia eene groote Company unjen en dis Stroom, en dis Streamline bennen, met 150 Oabeida. Wiels dis Watchman enwort, waut enne Nacht waka wia, enwort, waut doa aum komen wia, dan proowden see noch Menschen opptowaakjen, oba wia aul too lot. 90 von dee Mana kjeemen uk om, un even dis Watchman kjeem om. Orange Stap, dee wort metjeschlapt. Doa wia dan noch mau een 75 huage Wall, un dee schient soo wort noch doljeschloten von aul dise Obstruction, waut doa wia. Haulf twee doano, dan kjrieech ekj en Santa Paula, daut es von Los Angeles een Enjstje opp, un daut doa de Telefonmaun, dee kjrieech een Phone Call von eene Long Distance Telephone Company un säd, daut doa wia eene Wall aum komen. Dis Telephone Operator, dee leet rein fuaz däm Highway Patrol weeten en dise Staut bennen. Dee trock sikj schwind no aun un jumped opp sien Bike rom un pieekjt rom un klopt aun de Mensch äare Däa un met eent deed hee sien Sirene aun, moakt de Mensch sennen opptowaakjen. See wudden kjennen no Shelter komen. Meist fuaz, dan spretzten de Jebieda en Santa Paula. Hiesa fungen aun rom to schwamen, soo aus Boots. 5,5 Stunden no dit, dan speeld de latste Wall em Pacific Ocean aun, waut noch 15 Schoo huach wia, oba dan wia aul Schoof, Bloot, Menschenkjarpasch, Prell un Garbage met aun. 450 Läwes haud et jekost. Mulholland, dis Chief Engineer, waut daut morjes, vejendaugs morjes jesajcht haud, aules wia safe. Hee sajcht, hee es nu bloos noch äwa een Dinkj aufjensen. Daut es äwa de Menschen, waut hauden jestorwen. Daut es am dan jinkj. Dan sajcht hee noch: "Don't blame anyone else. You just fastened it on me. If there was an error in human judgment, I was the human," sajcht hee. Hab wie irjent Dam jebut en ons Läwen aul? Aulsoo, sent doa noch irjent kjliene Dam, groote Dam ooda kjliene Dam, waut, wan dee mau eent woat nu Pressure bejäajnen, daut woat äwa dee spretzen. Un dan es de Destruction groot. Dan haft Jesus sien Kjarpa sea jeläden. Dan deit onse Seel gründlich lieden. Matäus 5, daut es wua Jesus ons lieet, waut et en sien Kingdom saul sennen. Doa sajcht hee: "Ye have heard that it was said of them of old time, Thou shalt not kill." Jie sellen nich doot moaken, sajcht et em Oole Tastament, right? "And whosoever shall kill shall be in danger of the judgment." Oba ekj saj to junt, wäa emma sikj oajat äwa sien Brooda, onen eene Uasoak, dee es in danger of judgment. "And whosoever shall say to his brother, Raca, shall be in danger of the council. But whosoever shall say, Thou fool, shall be in danger of hellfire." Jesus sajcht, daut brukt rein bloos en ons Hoat bennen sennen. Dan es et aul krakjt soo, aus et een groota Dam, ooda een groota Gun, ooda een groota Dootmoaka es. Hee brukt dan een poa Varsch wieda dit Biespel von een Ehebräakja sennen. Wäa bloos een Velangen haft, een Ehebräakja to sennen, dee es aul soo aus daut. Jesus rät bloos von ons Hoat. Soo, some Froagen, waut wie ons kjennen froagen aun dit Thema jedocht. Besonda aun ons Hoat jedocht. Wan somebody mie deit irjentwaut noräden, waut veleicht nich krakjt soo es, waut deit et en mien Hoat? Es doa irjentwoo Resistance? Es doa irjentwoo een Daum, waut et formen deit? Ooda es et bloos okay? Ooda kaun ekj trusten, daut Gott es in Kontroll äwa daut? Waut fa Jefeelen komen doa opp, wan de Reiba oppkomen no die, ooda no dien Hus, ooda no dien Jeschaft, or something? Wie weeten, wie foaren dee nich scheeten, oba waut passieet en ons Hoat bennen? Komen doa irjent Jefeelen de Reiba jäajenäwa, ooda daut gaunze Situation jäajenäwa, waut doa es, soo aus eene Waunt, soo aus Resistance? Ooda, soo aus wie et verje Wäakj beläwen deeden, verjen Sindach. Waut passieet en onse Hoaten dan? Un dan wort ekj, un ekj wia nieschierich, oh, wäa mucht dän daut jesajcht haben, ooda haft somebody dän veleicht jesajcht? Weetst du waut, ekj wort lota en daut wia uk soone Jefeelen. Waut deit et ut? Auf somebody daut jesajcht haft, ooda wäa daut jesajcht haft. Daut es Gott siene Sach. Daut haft aul krakjt met de Sind to doonen en mie von Resistance sennen. Wäa es daut? Es et von een Bekaunda, ooda wäa es daut? Daut es Gott siene Sach, dee Sachen. Un ekj räd met eenem äwa Phone, nich von dise Circle hia, von ons en Greendale. Dee wia een bät nieschierich, hee stald et, woarschienlich wudd somebody ons report haben. Somehow es wan soon Jedanke en mie bennen, mie fangt et aun een bät wee to doonen. Wan ekj wunda, auf daut häakjemt von Resistance. Wie claimen oba non-resistant to sennen. Something waut jesajcht, waut ekj nich met agree doo. Waut deit et en mien Hoat bennen? Bloos noch mien closing Jedanke fa dise Bootschoft. Wan wie Jesus siene Principles, wan wie Jesus siene Lia en ons Läwen applyen, daut deit waut ut aun Kjrich jedocht, aun Army jedocht, aun Politics jedocht. Daut moakt een grooten Unjascheet en de Society, en de Omjäwenheit, wua wie bennen läwen, en em Jeschaft, wua wie bennen schaufen, en ons Haben Goot. Daut moakt een grooten Unjascheet en onse Bruadschoft. Un besonda, daut dollste, een grooten Unjascheet en ons Hoat bennen. Lot ons noch bäden. O mien groota Gott em Himmel, dankscheen noch mol wada fa bie ons sennen un to ons räden un ekj un ekj jleew, wie aula motten bekjanen, wie sent väl mol resistant jewast un vondoag veleicht noch. Oba ekj froag Gott, daut du wurscht ons halpen en aul dee hia Läwen, soo aus wie läwen doonen, utalich un uk besonda ennalich, really daut nokomen, waut du west haben. Un dan, wan et uk mau eent wudd een Change brucken, waut wie nich mea jewant sent, aundre Menschen nich jewant sent. Ekj froag Gott, daut du wurscht opp dise Städ jnädich sennen un ons met dien Jeist leiden un ons Gloowen stoakjen opp dise Städ. Daut es ons Velangen en Jesu Nomen. Amen. Alright, so, nu woa wie een Leet haben. Sull mau eent somebody wellen noch een something to share, ha jie jern to posten opp WhatsApp or wherever, dan kjenn wie veleicht aula toop bekjikjen, von räden, läsen. So, wie haben een Leet haben, dan woa ekj noch een Schluss sajen met junt. Anywhere with Jesus I can safely go. Anywhere he leads me in this world below. Anywhere without him dearest joys would fade. Anywhere with Jesus I am not afraid. Anywhere, anywhere, fear I cannot know. Anywhere with Jesus I can safely go. Anywhere with Jesus I am not alone. Other friends may fail me, he is still my own. Though his hand may lead me over drearest ways, anywhere with Jesus is a house of praise. Anywhere, anywhere, fear I cannot know. Anywhere with Jesus I can safely go. Anywhere with Jesus over land and sea, telling souls in darkness of salvation free. Ready as he summons me to go or stay. Anywhere with Jesus when he points the way. Anywhere, anywhere, fear I cannot know. Anywhere with Jesus I can safely go. Anywhere with Jesus I can go to sleep. When the darkening shadows round about me creep, knowing I shall waken nevermore to roam, anywhere with Jesus will be home, sweet home. Anywhere, anywhere, fear I cannot know. Anywhere with Jesus I can safely go. Alright, dan well ekj noch toom Schluss hia 2. Korinta 13, Varsch 14 läsen. The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Ghost be with you all. Amen. Mucht Gott junt säajnen, blieft tus.